Wéi ech d'lescht Joer a Japan war, krut ech déi ultimativ Inspiratioun fir Kabes ze verschaffen, an zwar an engem Okonomiyaki. Fir mäin Okonomiyaki brauch ech Kabes, Gromperen, Fréijoerszwiwwel, Sojazooss an Ingwerpast a ganz vill verschidden Ingredienten fir eng Zooss ze man. Beim Okonomiyaki gëtt d'Zooss wierklech de ganze Goût. Si ass séiss, sauer a salzeg a wierklech onverwiesselbar. An d'Base dovunner ass einfache Ketchup, deen da mat ganz ville verschiddenen Ingredienten gemëscht gëtt. An ech hu gekuckt lauter Saachen ze benotzen, déi ee ganz einfach hei zu Lëtzebuerg fënnt. Als éischt mol normal Zojazooss. Da kënnt och nach gutt vill Zocker dran. An der japanescher Kiche gëtt oft mat vill Zocker geschafft. E gudde Schotz Lëtzebuerger Wäin, e bëssi Esseg fir déi Saier ze kréien, klenge Flapp Moschter an dann zu gudder Lescht nach Ingwer Paste. Kéint een och frësche gerapptenen Ingwer huelen. Ok, wärenddeem dat doten Hei viru sech hi kacht, preparéieren ech meng Ingredienten fir de Panesch. Ech hunn hei elo mol e Kabes, witzegerweis e mega spatze Kabes. Kéint een och en normale ronnen huelen, wichteg ass nëmmen dass se gréng ass. An ech hacken hei ongeféier eng 150 Gramm zesummen. Da kommen nach zwou Gromperen derbäi an déi rappen ech reng. An da kommen nach zwou Fréijoerszwiwwelen derbäi. A lo komme meng Ingredienten fir de Paneschdeeg derbäi. Zwee Eeër. An déi klappen ech elo op mat engem ganz extra Steampunk-Style. Utensil hunn ech bei menger Bom um Späicher rëmfonnt. Mega! Déi kommen elo derbäi. Da kënnt natierlech Miel dran. An dann keng Mëllech wéi bei engem normale Panesch, mee ech benotzen hei einfach Pouletsbouillon. An da fir de japanesche Goût ze ginn, nach e bësse Sojazooss amplaz vu Salz a gutt vill Ingwer. An dat hei geet duer fir zwee Panescher. Ech fänken elo mat mengem éischten un. A fir en ëmzedréien hunn ech meng ganz eege speziell Technik. Flipp. An da kann dës Säit och nach enke ugebrode ginn. Sou, deen ass elo knuspreg genuch. A lo kënnt alles drop, wat et zu engem richtegen Okonomiyaki mécht. Als éischt mol meng Zooss, déi gutt gedéckst huet. Déi sträicht een ëmmer sou driwwer. Da kënnt d'Mayonnaise drop. An dat gëtt typescherweis ëmmer a sou engem Gittermuster gemaach. Lo nach puer frësch Fréijoerszwiwwelen. An dann nach Nori-Stécker. Nori, dat sinn déi Algen, an déi de Sushi ëmmer agewéckelt ass. An ech hunn déi Blieder kaf an einfach kleng geschnidden. A ganz zum Schluss kënnt nach dat allerbescht, an zwar Bonito Flakes. Dat si gedréchent Thonsflacken. A jo, et gesäit esou aus wéi Fëschfudder an et richt och esou, mee et schmaacht einfach onverwiesselbar gutt. An zwar e bësse gereechert a salzeg an et gëtt deem Ganze säin typesch japanesche Goût. Mäin Okonomiyaki, déi bescht Aart a Weis fir Kabes ze verschaffen.